Apa kabar di sana? Jangan lupa yo cakap Cyril Asmara. Allah sabalale anak rimbo oh alamat alamalang sabalale anak rimbo di balik kata larang jauh tetian lalamo di balik kata larang rantau oh tetian lala ngamona onan tadi lakasen olah nombor ladu kini laka masuk larang kampung akan nombor latigo tonton YouTube wae olah Adobe
Onan malam semalam itu ala tidur sarumanyo. O tumpak di badan diri reje sakalo lalo arisi. Onan pagi sepagi itu sudah mandi ganti pakaian lama ngopi badan rejis lama ngopinya badari jis di sinan kalau dilie ndak guna to bilang lama bana. O selesai mengopi badari jis o barangke nyopai karajo tarui katampe badan apa menjapui oto cobiaso tuan. O manjapui otonyo aco biaso di sinan kalau dilie. O latibo ditampe apa nanoto kontak lanyo ambil diangean si masinoto setola pane masinoto bandit toko kampe nyolai na ado angin kurang. Di sinan kalau kau dilihat tarui kapasa badaninyo iyo ditampe nan biaso sedang menunggu juo menunggu orang orderan datang orang balanjo kanamonyo. O ado langganan lamo apa tiba ditampe badan apa agak saja orang nambalanyo. Yo memang gak jauh wilayahnya. O tiba langganan lamo liau orang tu asli Trantana Karo balanjo ketampe apa tuan. Opeti ala nyobaye lunas kapak dimue barang teoto. Onde nak kandung regis na eyantan barang dalam moto iyo katransit tanah karo masuknya dari tran SPC ba itu kato badaninyo. Laksana ngati badari jis bair yang yonan punyo barang menuju utran tanah karo tuan. O menuju tran tanah karo ba itu kalau kau dilie indak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana. Maalun tran tanah karo memang yo jauh lokasinya kalau joto dari bangko anggaran perjalanan paling capek 6 jam bawa oto. Itu kalau nambiaso to bajalan tarwiju indak to bilang lamo bana sedang di jalan noto tadi tinggal noto sedang jalan to japui mande badan rijis. Yo nanti nggak di korong kampung mandela cok sakit-sakit di malu mande nak kesaki entong mangana badan rijis anak seorang nak balik tuan. Oh anak seorangnya anak balik mandena nala sakit-sakit tinggal mande badan rijis to japui pulau mandenyo badan tari.
O mande sitari entong bamanuang jadi ado urang magie kabaka mande tari mansonyo badan diri tari ado tagak dolu di laman rumah mande rijis anak rarana simpang muaro jambu tuan Yo anak rarana di simpang muaro jambu di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo di sinan mande badan tari o duo jo bapak badan inyo ala barangke dari sungai Tunu menuju daerah muaro jambu sedang di ate onda juo panek dek lamo onda jalan Odek lamo bakal lamoan sampai ditampe rumah mandiri jis baranti onda di laman rumah lah turun bapak jo mande tari nambah namo si upiena Satola turun dari onda nyotibo di labu pintu o baco assalamualaikum menjawe mande ate rumah alaikum salam keto mande Iyo naik lah kate rumah alala naik mande tari o duo jo bang apa badan inyo tuan Aduh aja bapak badan inyo di sinan kalau kok dilihat ndak guna to etong lamo batanyo sekali badan mande upit tari onde te dengan bana yo ete nambah namo mande rijis keto sampai nyo menjawe iyo makato badan liau Onde te dengan bana bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang Oko iyo ete te nan mandiri jis iyo ko anak badan ambo nambah namo siupit tari pai jo anak badan ete O mandang akato rupo itu lamo tamanuang mandiri jis mandang akato nambatanyo tuan Ola mo tamanuang mandari je sadang bamanuang manuang yo bakato urang nabatanyo iyo mande dari sitari onde te dangakan bana kami ndak berang bakete kami ndak berang bakeri ji sarato anak badan kami Oh kalau nantari te anak kami Kalau yori jisana ete Kok tahu alamatnya nambah duo Agi kabak ke badan kami Oh boleh nak kami te menjapuinyo Kami bawa pulang ke rumah Antaro inyo nambah duo Kami nyo indah Kamana agate O kami ndak dotek kama larang-larang ndak ada kaditaga hubungannya ba itu kato mandetari O mandang kato rupo itu menjawe badannya manderijis onde nak kandung nambah duo Kok itu awak ndak tahu Kalau itu urusannya kami ndak jale anak badan ambo Sampai kini ndak balik-balik nak Oh sampai kini ndak balik-balik ndak ada pulang ke rumah Ba itu kato badan inyo mandang kato cuy itu
Oh barulah sinan saatnyo mandetari mansoyo anaknyo paijo rijis tapi alamat indak jale. Oh tinggal mencari alamat sajo di manyo urang nambah duo rencana mande badan tari. Pokoklah tahu alamat tempat tinggal nyoka duo nyoka dijapui disuruh babalik ke korong kampung tuan. Oh disuruh babaliknya ke korong kampung itu rencana mandetari kini dah ngatek di badan etek kami balik letek kata mandetari. Oh para misi kami babalik. Oh mandang kato rupo itu bakato mande badan rijis kok batamu pik jo anak nambah duo. Kok yo lay batamu bagai jo anak ambo kaban kabake rijis kaban ambo nae sakit-sakit tuan. Oh kabana mola kadok sakit ba itu kato badaninyo jo jawe di mandetari duo jo bapak sekalian. Oh jadi tek kato badaninyo alala sanangnya dalam hati di sinan kalau dipandang babalik mandela badan tari saratoyo jo bapaknya barangke dari simpang muaro jambu. Oh sungai tunu nangkanyo adang di malo awak nak karagu jo anak berpisah panjang panek dek lamo di bajalan tibo lainnya di rumahnya tuan. Oh tiba lainnya di rumahnya teman wong tiba di rumah alamat anak indak jale ba itu kalau dipandang. Koto tinggal mande jo bapak tari to japui balik buyung rijis menuju daerah Tanah Karo tuan. Oh menuju daerah Tanah Karo ndak lama to di bajalan anggaran 6 jam lebih kurang sampai ke daerah Tanah Karo. Muatannya sudah dibongkar, nah barang ala dibongkar, barang tak bongkar nyoba balik menuju daerah Bangko. Yo sadang di jalan oto tadi sadang di jalan kok dipandang sadang jalan andel diopor dari 1 opor ke 2 dari 2 lape ke 3 dari 3 lape ke ampe tambah di ampe tambah tanang anggaran pukul 2 balik malam lama su oto ke Bangko tuan. Ola masuknya to ke Bangko antan oto tempe nuat samang talata oto di tempenya jagoan nuat samang sekalian. O satu nuat samang bajagoan la jago nampunyo oto. O satu jago nampunyo oto iko makontak pak oto apa ambo babali nak nyolai pak Oh ambo babali pak nak nyolai pak itu bana katoinyo indak to bilang-bilang lamo
ndak guna to etong lamo bana balanjo rijis la diagi rijis nak pulang sekutiko nak lamo ndak sedang jalan sampailah onda ke rumahnya tak buka pintu ditari tuan. Oh tak buka pintu ditari di sinan kalau kok dilie inyo bamanuang badan tari tepana menceliat suami balik inyo lah takui yo karusuan came suami kabalanga came musibah kakatibo. Oh sabab lah lewat pukul 2 balik suami alun jo balik membuat takui bangai badan tari tuan. Oh membuat takui bang badan tari mandanga ketoco itu aja wapan badan rijis. Hotakui ba alo dia badan tari kena bang lai pulang juo kena bang lai balik juo mangalo takui tari abang dia. Oh mangalo takui tari abang di sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninyo. Nanari semalam itu ala-ala mandi dengan makan selesai makan dengan minum tumpak di badan dirinya ala sarahat sarumanya. Yo abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan di sinan kalau dilie abi pakan baganti bulan sebulan jo 2 bulan setahun ninyo di bangko petang kami malam Jumat kampung Cino di Lambai Api lagara ala jo Muhammad baba Bandu tari tangadi tuan. Ola bare lawi pak badan tari dek karano inyo la bare di sinan kalau kok dilie. Oh dicaliek pengandungan tari anggaran pengandungan 7 bulan itu kalau kok dipandang dak lama lai malayan tapi nyopiti lai tersimpan mana doan piti tersimpan tabali barang perhiasan ala basubang pakai galang ala pakai luang pakai cincin piti kecil ada 10 tuan. Piti kecilnya ada 10 sedang coy itu tinggan tari sedang barek lawi to japui mande badan tari 2 jo bapak badan inyo entong menangi mande jo bapak ndak anak ndak ada tahu alaman. Ondak jale alamat badan tari ala kato badan ayah jo mandi. O balik lalai nak badan tari alo nang kaditakui tantuman calon di badan tari yo nak. Hoyo lainnya buyong midun nyola babini nak jo urang lu buat cubadak balik lalai ke korong kampung mangaju tari di rantau na mangaju tari di rantau ba itu kato badan mandi sedang di rumah bantu itu inyo menangi juo
Foto tinggalan Pak badan diri mande, tinggalan mande badan tari, tojapui tari ke daerah Bangko, duo joyenyo buyong rijis tuan. Duo joyenyo buyong rijis maalun saja badaninyo disinan kalau kau dipandang. Yo agak saja di badaninyo, agak di badan diri tari, pangandungannya 8 bulan, badan lacok sakit-sakit, tibola sakit badan tari, sakitnya bukan sakit lain. Sakitnya tari malayan dibawa ke rumah sakit, latibo di rumah sakit. Yo tantunya bidan Pak mabean, ba itu kalau kok dilihat ndak lama di rumah sakit, lama layan badan tari tuan. Lama layan badan tari madit cali anak nalai laki-laki, anak tu gagah dipandangi. Di malo anak nak kagagah, ayah gagah mandenyo elok, turun ke anak cuy 7 di sinan kalau kau dipandang. Yo bakato bidan sekali, onde dangan lade apa siako namo badan anak, karano anak nalai laki-laki. Omandang katoco itu, kalau itu bu nangka ditanyo, karano anak laki-laki, si rijis namo badan namo, si tari namo mandenyo. Yo anak nanado laki-laki, agi bana ngamo buyong ngalip bu Agi bana monyo buyong ngalip sedang di dalam rumah sakit, jadi adolah orang samo-samo malayan. Rang kampung bana di sitari, samo dake rumah bana tumpak pemilih banyak, tibola datang orang sekutiko adonan tahu di badan tari. Yo ado jonan tahu di badan rijis, batamu bangana jorang kangampuang tuan. Ado udah turang sungai tunu bana moinyo buyong ipal kamanakanyo bananan sakit yo sakit malayan, tapi anaknya lah salaman. Di sini nampak de ipal, nampaklah badan upit tari, batanyo ipal sekali, onde dia kandung tari dia di makot tinggal di Bangkoko. Mangecek lo badan dirinya, jawapan badan inyo, kalau nyo tinggal badan ambo tinggal di dusun Bangko dai. Ambo tinggal di dusun Bangko, mandang katoco itu, kato sampai palapai, kironyo ipalari itu pulang ke kampung. Yo babalik lah ipal ke korong kampung, tinggal ninyo badan tari, tinggal tari di rumah sakit. Foto badan japui badan ipal pulang ke korong kampung, menuju nagangari sungai Tunu tuan.
menuju nagari Sungai Tunu sedang ipal di jalan yu tinggal ipal sedang di jalan Yoto bilang saja balik badan tari tari ala dibawa balik dibawa pulang ke rumah yo ketampe badaninyo biaya rumah sakit lah dibayar sesen piti nak kurang sarimi piti nak tinggal yo tari selamat tiba di rumah Tuhan. Tari selamat tiba di rumah tiba ditampe badaninyo tumpak di badan diri rijis sanang hati ndak tabado sajuk di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran anak salah amat olah rupa olah itu tumpak di badannya diri rijis de anak ala selamat inyo tu tatap bau sao yo tatap nyo rajin bau sao bertambah semangat badan rijis oh Tuhan tambah semangatnya badaninyo tambah semangat badan rijis di malo indak kabas semangatnya mencari anak elok sabantu itu itu kalau dipandangi mandak guna dietong lamo sadanginyo bau saujuo alasari 2 hari alas seminggu umwana inyo tu tatap bau sangao mainyo tu tatap bau sao sedang bau sao nyo serupa itu adalah bau umwana seminggu balam teranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu yo salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu sedang disinan to tinggan to japui mande badan tari sedang nyo duduk jo bapak nyo sadangnya duduk aja bapaknya awak dan sadang duduk sadang mengopinya bapak tari baranti onda di laman rumah satu baranti onda di laman rumah kiro ipal kemanakannya yo kemanakan dia patari lah turun badan diri ipal yo satonyo turun dari onda duduknya dake badan mama yo duduknya dake badan mama setelah duduk dake mama mintu ado sekalian bertanya mama bake ipal
onde ipal kamanakan mama apokot sabab karanonyo datang ke mama pagi-pagi ado tujuan kona jomong kasui ado sakit ko urang di kampung atau nyo ado kabarang ale na yo atau nyo ado mana kabarale mandanga kato rupo itu bakato ipal bake mama onde mama dangakan bana indah doa do kabarale mangko ambo datang ke mama ambo batamu jo anak mama nambah namo siupit tari nyokini di daerah Bangko nantari ala punyo anak barunya siap malayan anak nalaya laki langaki mana nalaya mama laki-laki ba itu bananyo kato inyo mandanga kato rupo itu onde nak kandung ipal na ele sabananyo ko kato kamanakan mama mandanga kato dari mama nanambo ndak jo mama lo kabaduto ndak jo mama lo ambo kabacali ndak baduto ambo jo mama batamu bana yo sitang hari ma batamu bana wajo nyonyo tinggal di dusun Bangko itu cerita badaninyo jadi batanyo mama sekali sia lakinyo na anak mama sia suami badan tari mandanga kato rupo itu menjawe badan diri ipal kok suaminyo diambo nak batamu nambah tamu badan diri tari sadangnya ado di rumah sang aki Mas sadangnya ado mama di rumah sakit mandanga kato rupo itu mengecek mama bake ipal onde ipalayan maka manakan mama karano ang lay pandai manyupir oto ang cari oto buyong catar oto na ariko juo kito barangke ka daerah Bangko nakan barangke awak ke daerah Bangko ba itu kato badan mama mandanga kato cuy itu laksana ngati badan ipal nyocari oto sekali oto dapet sawakatu itu otonyo sekuti koto kijang ado dipakai barangke ke daerah Bangko iyo mencari badan
barangke dari sungai Tunu labangko nangkanyo adang nanawa watam waragu na medo ndak watamu anak di negari orang ondak guna dietong lamo lape negari sungai Tunu manampu si kampung Jamba dalam sanang letih boragu belonyo ndak watamu awak jo anak Tuhan nambedo nak batamu awak jo anak lapena dari kampung Jamba ala manampu Bukit Putih ala tibo di simpang lagan tampu nagari Maro Jambu tababang kampung Ambacang tibo laoto di Pungasan Yoto balari tarwiju mama duduk di mungko dake kamanakan nyoipal menyupiroto Omintu talata di balakang di sinan kalau dipandang oto bajalan tarwiju latiboto di lalang panjang Tuhan Olati boto di lalang panjang lape nagari lalang panjang bertamu jolu buat ubai di malo badan namu sanang tambah gaek tambah marasai lape nagari lubu ubai latibo di daerah Indopuro di malo badan nak kakanai nak bedo jo anak nak basuh Yo lape nagari Indopuro latibo dake daerah kelo awas baru sampai ke sungai Murue tababang-babang sungai Kuyuang ala nyoto jalan yu dek la moto di bajalan di maoto to tiboan latibo di aye batu la sampai oto ketapan babelo arah ke kiri marah ke sungai Panue Yoto bajalan tarwiju sadang jalan oto dipandang la sampai ke jangki ayam Tuhan Tiba di jangki ayam panek dek la moto jalan satu lape di jangki ayam Yoto mandaki nak nyolai sadang oto mandaki ju alaman ampunyo rimbo dalam maalun sajo la mandetari duo jo bapak la badani nyo itu baru jalan ke bangko la rimbo bana Bakato mande badan tari duo jo bapak sekalian onde nakkan wong kamanakan dari mama onde nakkan wong ipal nae membawa to dan kancang-kancang bekota jatuh badan awak coiko buruk nyoda jalan ngarai dalam sarupo iko mati lakito sautonyo mati beko awak sautonyo coy itu kato badan mama ndak guno to bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang dek lamo bakal lamoan di mau to tiboan tibola oto
di sungai lapan Oti boto di sungai Panue Lape nagari sungai Panue La menuju daerah danau Oto berjalan taruiju Olape nagari daerah danau di Oto tiboan latibo di daerah Paranta Tibo to di daerah Paranta Setelah tibo di Paranta Oto berjalan taruiju Dek lamo bakal lamuan Lah sampai Oto ke bangku Anggaran 4:30 Tuan Yo anggaran 4:30 ditanyo di urang sinan di matampe nyo dusun bangko lanyo tunjuan di rang sinan itu jalan ke dusun bangko lah nampak jalan ke dusun bangko nyo tanyo ke urang sekali lai dek lah tibo di dusun bangko di makot tampe badan tari mandanga ketoco itu onde kok tari anak pesisir sirijis namo suaminyo baranak seorang laki-laki tu rumahnya nampak tu Oh itu rumahnya nampak tu tapi Oto nak bisa taruh ke tampeknya terpaksa tinggal di siku mandanga ketoco itu Lasana ngati badan apa bakato badan diri ipalonde mama sarato mintuo biala ambo tinggal di siku paila mintuo dengan mama Yo katampe badannya diri tari mandanga kato rupo itu barangke mama jo mintu menuju rumah badan tari tuan menuju rumah badan tari adiado 5:30 dak lamu ayah jo mande di bajalan yo sato tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri tari alaikum salam ketot tari nan siriji sedang di sumur Yo sadang nyo mandi nyo di kamar mandi Setonyo jawe jo Waalaikumsalam Naiklah kato tari ate rumah Lah naik ayah jo mandi nyo Tuan Ola naik ayah jo mandenyo Seto naik ayah jo mandenyo Nantari sedang dalam bilik O keluar tari sekutiko Satu keluar badaninyo Narijislah sudah lo mandi O satu keluar dari bilik Nampaklah ayah jo mandenyo Tuan
otak kajui badan diri tari mencali ayah jomande alakato badan ayah duo jomande badan ninyo onde nakkan luang tarina mat cucu badan kami tadaga calik cucu na kami tadaga nak mencali nak cucu kami bawalah keluar cucu mande 100 cucu ayah mandanga mande nan mangece ndak ada jawaban di sitari tepaso anak diambil diagian kebake mande lanyo palu di mande tari tuan lanyo dukung pak ma cucunyo tadi nyo timang anak tari ba itu kalau dipandang narijis lado pulo nyo ganti nyo baju dirijis bakato rijis baket tari onde di kandung tari dia bue anaye badan ayah 100 jo badan mande jangan nyo tagak sajo mandanga suami nan mangece nyo bue anaye badan ayah talata ayat 3 kali tuan talata ayat 3 kali satu talata ayat 3 kali bakato badan diri rijis minum layai nangko 100 mande sekalian jantak kui lolai mande minum jantak kui lolai ayah minum ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu alalat sanang hati mande la minum bayi badan mande nyo pieknyo tari tadi la minum aye natalata batanyo jo badari jis onde dikan wong tari dia lataan nasi untuk mande lataan nasi untuk ayah 100 abang sekalian samo makan awak barampe tuan samo makan awak barampe mendanga suami nan mangecek talata nasi jo samba makan barampe badaninya salasai makan jo minum baru mangecek mandetari duo jo bapak badaninya onde nakkan buang rijis nae mande cuman melapekan pasan menyampaikan pasan untuk rijis dan berang mande mangecek ba itu kato badan mande yo ala pasan nak badan mande ado setahun kebelakangan mande pai ke rumah mande rijis mananyo rijis baduo je sitari tapi mande ndak tahu alaman cuman mande ado mangecek kok batamu ama jo badari rijis kok batamu ama kami nambah duo iyo jo badan buyo rijis namande mage kabakaban katonyo pake rijis mansonyo mande badar rijis mande lakado sakit tuan Mandela cona sakit-sakit itulah kato pesan mande mandanga kato cuy itulah mau teman wong buyang rijis
Mandang pasan di mandetari. Aduh jo bapak badaninyo barunyo mande kamangece onde nak kanduang tarina cukui rijis minantu mande. Kok dapet kanda badan mande mulai kepado hari kini mande kekalian nindak berang ndak ada gunonyo mande kemarabu. Walaupun kalian mencilok lari onaninyo tari tatap anak mande kok rijis tatap minantu mande kalau nak ketek dalam baduang tatapnya cucu badan mande na Jangan takui lo nak balik kampung. Alo nak kadit takuikan negari kita semua punyo. Kok dandola sudah mande bayi. Yo tumpak da inyonyo tunangan tari. Nambah namo si buyong midun. Inyo tuala babini pulo. Ndak lamo tari barangke. Na midun nala babini. Babini di daerah lu buat cubada. Elok balik nak ke korong kampung. Di kampung kalian bau sawo mande nak lacok saki. Elok di kampung kita bersama-sama mande rijis lah 20. Mbak itu kata badan inyo mandanga kata badan mande taman wong badan diri rijis tuan. Taman wong badan diri rijis cuman jawaban badan rijis onde mande dangakan bana itu kuncinya bukan diambo itu ditarinya di maelonyo. Yo kok pulang keto tari pulang kok indah ketonyo indah ambo manurui keto tangari mande. Awak manurui kato tari ba itu kato badan rijis mandanga kato coy itu menangi mande mangece duojo bapak badan inyo onde nak kanduang tarina duojo rijis minantu mande elok balik ke korong kampung obawo la cucu badan mande sekumpu awak di rumah. Ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu di sinan kalau dilihat. O mancalik mande manangi onde abang dangakan bana kita balik bang ke korong kampung balik ke kampung lah oh abang olah badan lah awak mandanga kata coy itu kalau coy itu kata tari abang japui etek dahulu serato apa sekali serato apa sekalian bulian kasua ya cawan pinggan oleh bawa balik ke rumahnya wa itu kata badan rijis
Oba itu katonyo badan rijis mandang kato rupo itu disinan kalau kok dipandang yo agak di badan pa rijis tadi nyo japui ete jo apa la datang ete jo apa nyo yonde ete sarato apa bao kasuyo cawan pinggan Baolate ketampe ete na kami kepulang kanampuang tuan. Onang kami kababalik ke korong kampung ma itu bana katoinyo mandanga katoco itu. Laksana ngati badan ete nyo ambil kasua dengan bantah sarato periwu jo kuali ala nyo bao ketampe nyo yo tumpak di badan nyo anak nambah duo iyo lari jis pak kok dipandang baduo jo pitari cukui jo anak sekalian ala balik ke korong kampung tuan. Olah babalik nyo ke korong kampung babalik badan diri nyo coy itu kalau dipandangi oh agak saja di badan nyo babalik badan nyo tadi lah naik oto badan nyo Satola naik ate oto di sinan kalau dipandang nan bapak duduk jale di belakang si Rijis duduk di mungko tuan. Oh si Rijis duduk di mungko bapak jo mandi di belakang serato badan upit tari sedang memalu cucu ba itu kalau dipandangi oto bajalan taruju yo lewat nagari sungai Manau bakato badan diripal onde Rijis saya dia udah mengantuk badan diri amu tolonglah bawa tonangko Rijis lole dia menyupir oto mandang kato bantu itu kini si Rijis bawa oto tuan. Oke ni si Rijis nyoa bau oto di sinan kalau kok dipandang oto bajalan tarwiju yo indah di jalan di pelamo panek dek lamo to jalan dek lamo bakal lamuan di mau to tiboan tibo di danau sungai Panu tuan. Tibo di danau sungai Panu deklah tibo di danau sungai Panu oto bajalan tarwiju kurang minyak ditambah minyak lah sampai oto ke Kurinci mendaki oto nak nyolai mendaki oto ke puncak tibo di puncak oto tadi ala menampu rimbo dalam bakato Rijis kabaket tari onde dia kanduang tari abang jangan calik dia jauh-jauh abe anak-anak badan awak kita menampu rimbo dalam ba itu bana kato inyo mendangai kato badan Rijis lasanang hati jo mandenyo sangat nyo sayang kasih tari tuan.
sangat nyot sayang kasitari disinan kalau dilie ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo wana di oto bajalan tarwiju di ma oto lato tiboan ala nurun oto tadi lah sampai ke jangki ayam yo to bajalan tarwiju dek lamo to bajalan lah sampai ke daerah Tapan Tuan. Olah tibo to di Tapan satu tibo to di Tapan oto bajalan tarwiju lah sampai oto kai batu satu sampai kai batu mendaki ke Bukit Buai olah penagari Bukit Buai ala tibo di daerah Sungai Kuyuang di malo badan tak kesansai nambedo baga dua tibo di kampung yolah penagari Sungai Kuyuang menampu daerah Sungai Murue kalau baga dua tibo di kampung jo anak kabagunggang jauh Tuan. Olah penagari nyoat Sungai Murue latibo di kelo awas satu lape di kelo awas nampak lepas Indopuro yo lape di pasai Indopuro alaman nampu lubua ubai di malo hati nak kaibo mande di kampung lama rasai lape nagari malu bua ubai manampu daerah nyoai batu yo to bajalan tarwiju panek di lamo di bajalan latibo di lalang panjang Tuan. Olah penagari lalang panjang lah nampaknya tumanyo jalan bakelo itunyo daerah Bukit Bujang-Bujang yo lape di Bukit Bujang-Bujang oto bajalan tarwiju o sampai oto kai haji menampu daerah Rimbo Panjang tababang Pesapungasan yolah lewat Pesapungasan latibo di jembatan tarit nyo tampu kampung Siamacang baru sampai ke simpang Muaro Jambu Tuan. Oh baranti oto lewat simpang seto baranti lewat simpang bakato mandenyo badanyo tu mau pitari duo jo bapak sekalian onde nak kanduang rejisna tarui dulu ke Sungai Tunu janak kanduang baranti ala ko ingin ke rumah mande onda laina ado di rumah barisuk ke rumah mande pai jotari sekalian baola anak nak nyosanang na Oba olah anaknya badan ma badan buyung sekalian coy itu bana katoinyo mandang kato dari mintu lasana ngati badan rijis oto barangke nak nyolai la lewat di simpang lagan menampu si Bukit Putui ndak lama lai perasaan nan bedonyo ma minta putui
Yola penagari Bukit Putri menampu daerah Kampung Jambak sedang sayangnya minta putri namu lo gilo badan awak tuan. Olah penagari Kampung Jambak menampu pasar Sungai Tunu ndak lama sesudah itu. Oh sampai ke rumah mandetari Baranti oto di laman rumah oto Barantinyo turun. La turun ninyo nambah limo Nacie badan diri tari Nacie bapak badan ninyo Sarato mande sekalian Sarato si buyo rijis Cukwi jo ipal kemana kanaya. Baik itu kalau dipandang pintu kunci ala dibuka nyobuka di badan mande duian lampu kasadonyo naik lari jisati rumah naik. Oh naik lari jis na ati rumah la naik badan diri rijis bakato mande sekali onde ipalainya tumanyo kamanakan mande rental oto kanala di bayi iyo mintu katoinyo kok rental sudah babayi ambo balik le mama jo mintu babalik badan diri pal o tinggal barampe ati rumah setonyo tinggal na barampe tinggal kanamonyo bagalak-galak ati rumah bakato mande badan tari onde nak kanduang tari na calik la bilik badan tari tuan. Oh calik lah bilik nak badan tari selama bilik bertinggan manda nak ada calik bilik anta bakabui bilik tari nak. Oh mandang kato mande nyobuka di tari bilik dalam tempat tidur baru di balian mande. Sofa baru, tempat tidur baru, lamari baru sekali narancaknya bukan kemain. Coy tujuh kilek sofa tuan. Oco tujuh oleh kilek sofa bakato badannya diri mande. Onde nak kandung rijis na orijis minantu mande ukuran mandi nak bawa mandi kok lapa suruh tari batana ba itu kato badaninyo na rijis jana takwi pulo antaro kami nambah duo. Oh indak kaberang kasirijis manatap di kampung lalai keduonyo bau saolana nang kamungkin di makamungkin dapat makan na Ode maka mungkin nak dapat makan mandanga kato mintu lain dak berang didangakan di sinan badan diri rijis mandilah badan diri rijis selesai mandi ganti baju ala sudah mengganti baju bakato badan diri tari onde abang dengan bana
Yo kalau mangantu bang badan abang boleh nyoti dua bang tari iko mabili badan awak yo bawa anak masuk kamar mendangak kato bantu itu menjawek mande badan tari onde nak kandung tarina karano anak pakai susu bantuan jangan dibilik tari pulo biarlah mande kasu anak mande sayang kabake anak na Ojo mande nak sialit tinggal di kamar mande badan alif itu kato mande badan tari oh mencali ayah jo mande tari oh sanang hatinya badan rijis mencali mintu nambah dua tuan oh mencali mintu nambah dua itu kalau dipandangi malam semalam itu walalat tidur badannya nana dako mandetari alalalalo badannya sakalo alalo hari siang pagi-paginya kalau dipandang riji salah duduk di luar lah duduk di ruangan tamu satu duduk di ruangan tamu ayat talatak di badan tari yo ayat talataknya maroko ariado pukul 8 meningkat pukul 9 menjawe pukul 10 bakato badan diri riji sonde dia kandung tari Abang pai dulu ketampe mandi mandang kato bantu itu menjawe badan diri tari abang seorang saja kapai ndak kok boleh bang tari pai yo mandang kato itu barunya mande kamangece kok kapai ke rumah mande rijis yo baola anak sekalian boleh tahu lo mande rijis dicucu badan diri liau tuan Ode cucu badan diri liau coy itu kalau kau dipandang yo ndak guna to bilang lamo nyo ambil on dalam intuonyo iyo la motor la mandetari ala nyo baola onda tadi ala barangke la badaninyo barangke dari sungai Tunu Muaro jambu nangkanyo 7 panek dek lamo nda jalan ninyo tu sadang ate onda agak sajo di badan ninyo la nampak dirang nagari mansonyo tari la babali inyo la nikah jo si rijis la punyo anak inyo cie di sudase di korong kampung tuan Dusuk dase di korong kampung lalape barita jauh hampir ladape barita dina lain mansonyo la pulang ke nagari di sinan kalau dipandang indak to bilang lamo bana narijis sadang bau onda yo sampai ke simpang Muaro Jambu tuan Oh sampai ke simpang Muaro Jambu baranti onda di laman rumah mandiri satu baranti di laman rumah
La turun ninyo dari Honda, setelah turun dari Honda tarwi ke labu rumah mande, seto tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawe mande dari dalam. Waalaikumsalam kata mande, pintunya buka di mande rijis, seto buka pintu rumah lah nampak anaknya balik menangi mande calik rijis tuan. O manangi mande calik rijis naik lana ayat rumah lana naik badan diri rijis dua jo badan upit tari tiga anaknya nambah dukung. O mencalik inyo lai serius sanang hatinya badan mande onde nak kandung rijis na kapai juo lai rijis marantau. Oka batinggan juoko badan mande ndak ibu mencalik mande mande lagai naik bantu ikut tuan. O mande lagai nak bantu iko kabatinggan juolai ko badan mande mandanga katorupo itu. O manjawe badan diri tari onde mande dengan bana kami ndak ado marantau lai kami lah kemana tapi korong kampung mande jo bapa namanya pui mai. O mande jo bapa namanya pui jadi ndak ado marantau lai ba itu bana ketotari mandang alai ndak marantau sanang lati la mandiri jis indak tabadoro sanang hati nyo ambie anak badari jis iyo la elo ya cucu nini iyo la elo la cucu kakek ba itu kato badaninyo. Ot sainggonyo di ate rumah bagalak-galak inyo nambah tigo bat sanang-sanang katigonyo tuan. Sanang-sanang ketigonyo hari bertambah petang ju petang bajawe dengan sanjo nanari bertambah sanjo ju bakato rijis kamande o mande dangakan bana kami babalik lai ke sungai tunu hari batang bala o mande. Ola sanyo laju hari bertambah sanjojo balik rijis ke sungai tunu. Olah barangke dari Muaro Jambu menuju daerah sungai Tunu itu badan diri.
Oba itu badannya pak diri rijis sindak to bilang lamu bana nak peralu to etong lamu dek lamu nda di bajalan sampai onda ka kampung jambak tiba di pasar sungai tunu tarui ke rumah mandi tari tuan. Otarwi ke rumah mandetari ndak dibilang lamu bana ondalan ayi ati rumah iyo inyo sekalian duduk baropok jo mandetari di sinan kalau dipandang sedangnya duduk ati rumah onde nak kandung rijis naik usao nangka mungkin di korong kampung mendangar kata rupo itu onde mande dengan mana rencana badan diri ambo kalau usao badan ambo pandai menyupir oto Mamba otonyo mande di korong kampung Mandanga katoco itu onde nak kandung rijis na oto anak di bawah josia rijis kekapai di sinan kalau dipandang maka to badan diri rijis berpikir-pikir dulu mande badan ambo josia awak kaman umpang mande Josia awak kamanompang ba itu bana katoyenyo di sinan kalau dipandang yo agak di badan Pak Rijis tadi nan malam semalam itu nyola tarui kabilik dalam bayi yo nyoba duonde dia kandung tari abang onde tari sayang abang karano barang layado karano piti layado to jua barang pariasan to ambil oto karidit tuan oh diambil dia oto kredit menanga ketoco itu menjauh badan diri tari jadi bang ketot tari oto anak abang ambil menanga ketoco itu kalau nyoniat badan abang ambil bus gak sebuah abang ke Padang belok abang dari daerah Sungai Tunu babelok sampai ke Padang Oh babelok dia sampai ke Padang mandanga ketoco itu di sinan kalau dipandang lanyo barizin di badan tari na malam semalam itu ala lati dua sarumanyo satu lati dua sarumanyo hari bahisu kok dipandang yo nyojua barang ditari nyojua barang pariasan labi barang dijual nyonyo agian kabake badari jis yo satu agian kasirijis nyoba opiti kapadang kamambie bus rencana lari jisei
kamambi bus rencana rijis nak guna tong lamo barangke dari sungai Tunu la Padang kotanya tujuh olah Padang kotanya tujuh ndak lama to sedang jalan. Oh indah di jalan di Palamo sampai nyo ke kota Padang seto tiba di kota Padang. Ode inyo lai banyak bakawan nyo cari bus kanyo ambil dapet lah bus kanyo ambil dapet cocok bulanan cocok nyo ambil bus sebuah tuan. Nyo ambil otobus cie de oto ala diambil nyo yo di sinan kok dipandang yo to jale oto karidin. Oh baru DP nyo kadiagi bulanan nyo sudah lah jale tau tang selama hampir tahun. Oh baru diagi lai mere oto tadi diagi mere otobus na nyo ambil mere nyo sekutiko yo ala mere oto tadi nyo agi mere gadang-gadang ro di sinan kalau dipandang habeko mere oto rijis tuan. Habek komere otorijis tambangan ayaji kota Padang ba itu kalau dilie oto la sudah pae sekutiko la sudah timbang tarimo nan mere ala la jale nyoba obalie oto tadi tuan. Sadang marah pulang ke kampung penumpang mambe nyo nanyaan kama saja lah nyo nanyaan bate nyo hinggo ayaji ota mere nyo pama oto coy itu abeko to mere nyo tambangan Padang ayaji tuan. Tambangan Padang ayaji ado penumpang nyo nanyaan ba itu kalau kau dipandang memang elok rasa kirijis baru sampai kasih guntuk mudo lapan oto kayaji tuan. Lapan oto kaya di sinan kalau dili oto bajalan tarwiju. Nak lama oto di jalan oto bajalan la tarwi manarwi barang nan turun-turun juo. Ba itu kalau kok dipandang barang nan naik lah naik juo oto tambangan kana monyo tuan. Oto tambangan kana monyo di sinan kalau kok dili indak to bilang lamu bana yo maalun sajo sirijis oto tu balari ju nak lamu oto di balari latibo oto di kampung tibola oto di balai la samara ke sungai Tunu penumpang ndak ado lai cie ju. Di sinan kalau dipandang sampai oto ke sungai Tunu tetaga di laman rumah mandetari ala nampak di badan tari masuk suami bau oto tuan.
maso suami bao oto lasana ngati badaninyo alanyo turun dari oto tarwinyo kalabur rumah baco assalamu alaikum alaikum salam ketotari onde abang nangakan mana dapet ko bang abang ambil oto mandanga ketoco itu nyoto di badan awak karidit selama hampir tahun yo tambangan nyo padang aji mere oto dia kan nampak habeko mere oto awak dia Otadanga de manetari natawa dosa nangati mintu minantunyo ala bali oto walau oto to karidit tapi sanang yo ati mande bakato inyo badan rijis onde dia kanwang tari abang kok sudah balik manambang piti jale kabastor baket tari masuk julo-julo duo sari untuk nyawak bakat cio ba itu kato badan rijis mandanga kato coy itu jadi bang kato badan tari mandanga rijis minantu mande mengecek bantu itu kabake anak badaninyo iyo sana ngati mintuonyo iyo la emat badan rijis pandai bana baretong idui tuan bakato rijis nyo akamintuon de mande serato bapak barisu mande ambo kamambuek kandang oto di samping rumah badan mande lain dak baak kato rijis o mandanga kato itu sinan nyo mande kamanjawe buek lana kato badan mande sialo kamana garijis Onda ado orang nona kamana gatana ko bali ya jo mande indak tanah pusako dona nambauni bue lana kandang oto mangai tulo batanyo ana O mga itu na namatanyo badan maka badan mande bodo dia minantu mande ba itu bana katoinyo mandanga kato mintu sanangatinyo la badan rijis nanari sari tu abiari baganti ari kandang oto mulai lanyo bue alas alas sila kandang oto kalau la balik lanyo manambang yo totalata di kandangnya dia lampu elo-elo ba itu kandang oto tadi cuy itu kalau dipandang yo indak to bilang lamo bana abiari baganti pakan narijis tetap menambang julo-julo bininyo tetap masuk iyo lainyo upit tari lainyo lancar karidit oto alas setahun oto jalanan oto indah ado bahutang tuan Ona noto indah ado bahutang ba itu kalau dipandang Toinyo manambang tarwiju Abiari baganti pakan Derijis yakin bau sao La 2 tahun karidit jalan Julo-julonyo lamani mo pulo Barapitinyo manarimo julo-julo Iyola julo-julo nan 2 buah Sebanyak 80
juta Tuhan. Oh sebanyak 80 juta wakato badan diri tari onde abang dangakan bana julo-julo bang awak ladape iko mapiti bang 80 oh kamanyo piti dipayan mandanga katoco itu bakato rijis katari onde tari ya di abang. Oko ado orang tadanga menjual sawah balian ke sawah ke 80 nyo buli ado kecil tuan. Balikan ke sawah dia ke sadonyo mulai lola balik tari baju lo-julo biarlah bang tukang carian iyo joto awak nangko lah 2 tahun dia kredit jalan 2 tahun lagi kita bautang sebulan nindak menunggak lum pernah menunggak oto awak lum tiba tanggal lah bayi. Mbak itu kato badarijis di sinan kalau kok dipandang senang hatinya badan tari anak bertambah gadang yutuan. Otadanga orang menjual sawah, ada orang menjual sawah sebanyaknya sampai janjang 20 sawah sajanjang sawah tu ada sampai janjang cik kelompok sawah itu. Nyobali sawah di sirijis ate namo punyonyo kedua-dua ampe janjang sawah nyobali kalau isi sawah sajanjang kok lai menampu isi padi. Ada mencapai 60, ada sampai 70 karung itu sajanjang sawah ampe janjang sekali bali. Lah sudah timbang tarimo sure-surenyo sekutiko ate namo rijis badu yo sitangari tuan. Ona rijis tatap bau sao nyo tatap menambang tio ari ndak pernah perai badarijis ba itu yakin badaninyo. Coy itu inyo pak bau sao mintu bertambah sayang kok bini jan disabui anak bertambah gadang yu. Lati bolo pak munsin ke sawah nyobuek sawah kampe janjang nyo ampe janjang sekali bat sawah. Oh selesai sawah tabajak sudah tabajak labat tanam ala batanam labat siang latabi padi badarijis tuan. Latabi padi badarijis sampai janjang sekali bertahun. Ba itu kalau dipandang orang tekajui memandangi yo murah rasa kirijis. Kota Bali sawah ampe janjang oto adolo bus lay belok padang iyo laelo rasa kinyo tuan. Oye yo laelo lay rasakinyo sabulan yo 2 bulan nabi bulan baganti bulan. Oh alala masak padi rijis padi masak lah kadi sabi lah sudah padi basabi tentunya padi kabairi sudah bairi lah bakipe lah sudah padi bakipe upa kipe tentu babaye upa iri tentu babaye.
Kok manyabi mama na banyak na manolong sarato jo sumando na nado ba itu kalau kok dilihat dia torijis dapet padi yo elok rasa kirijis bara banyaknya dapet padi sebanyak 300 ya 60 kang aruang tuan. Sebanyak 360 karuang nyoba padi ke rumah teteh liang marumah mandetari mencari padi sebanyak itu. Oh mama lah sayang kesadonyo po lagi sababan samo naik bertambah sagan kasirijis ba itu kalau kok dipandang Tuhan. Oba itu kalau dipandang tak guna lo dietong lamo biari sari tu biari baganti hari biari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti bulan ala setahun 2 tahun lampe tahun sesudah itu lalan sayot to badaninya Tuhan. Oh lalan sayoto pak badari jis dek lalan sayotonyo sekutiko piti tersimpan nado juo julo nyo masuk pulau. Oh ndak lama kita bilangkan tak cabui julo-julo duo lai pitinyo gak gadang pada nak biasa kapatang ko dapik 80 kini 150 Tuhan. Oke ni 150 nyo agak ada piti 150 piti tersimpan ada pulau kok padinyo lah banyak pulau ba itu badan diri rijis di sini nyo bali tanah sekutiko nyo bali tanah tapi jalan nyo bangun rumah gadang-gadang tak bangun rumah nang gadang parabot rumah cupik pulau atenamo inyo buek kedua-dua rumah sudah parabot cupik ndak tangguang gadangnya rumah mama bertambah sayang juos lagi sababan samo naik bertambah sagan kasih ijis Tuhan. Obat tambah saganyo kecirijis ba itu kalau dilihat inyo bau sao tarui juo debat badan diri rijis ko ado ladang nyo bali nyo isi cando buah palo ko ado tanah kosong nyo bali sajo nyo isi cangke jo buah palo. Ba itu badan dirinya abi tahun baganti tahun cangke ado buah palo ado osawa dolo tambah tabali rumah tabue gadang-gadang yo piti tersimpan ado pulo lata bali lo jawi sekalian kok jawi badan diri rijis nanti letak di tengah ladang. Yo kok banyak nak banyak bana sekete indah sekete bana anggaran 30 ikut Tuhan. Anggaran 30 ikut itu kalau dipandangi ndak guna to etong lamo bana.
O mande batambah sayang yu mintu batambah elok lagi orang nagari batambah sagan kasih rijis ba itu kalau kok dilie Dek piti lai sadang ado nyo bangun ruko tapi jalan tak bangun ruko enam pintu sekali bangun ate namo inyo nan punyo Tuhan O ate namo inyo nan punyo anak batambah gadang yuo nambah namo si buyong alip O nanalip batambah gadang tandonyo alip la gadang la dalam sekolah badan alit sedang dalam sekolah dasar kelas 3 Tuhan O sadang dalam sekolah dasar kelas 3 Kironyo de hebat pak badannya sekutiko O de hebat badan diri rijis baduo inyo yositari O kironyo antaro rijis yositari inyo tuala mendatarkan kau untuk menajak tanah suci Ba itu bana badaninyo walau karajonyo rijis membawa oto O tapi agamo indak tinggalanyo ado mendatarkan ke tanah suci tibo wakatu yo jangkonyo barang keinyo ke tanah suci Tuhan O barang keinyo nambah dua antara rijis sitari ba itu kalau kau dipandang O barang ke tanah suci sanang hati bapak jomane sarato mama dalam kampung cukui sababan samonai lai tekana tanah suci Tuhan O indah to bilang lamo bana sedang menjajah tanah suci di sinan kalau kok dilie Yo agak di badan rijis tadi indah di siko di palamu madek lamo bakal lamuan ala sebulan pulang pailah babalik di tanah suci ala nyodape naik haji Tuhan O de inyo sudahnya balik haji de inyo baru balik dari haji di sinan dipanggil anak yatim sadonyo ado anak yatim ate namo lingkaran rumah inyo dipanggil anak yatim nan ado anggaran 70 orang lebih pun ndak masalah nyuagi makan sekutiko O anak yatim dia gie makan kabalik dia gie kain sarung 100 piti 50.000 seorang lah dibaca doa selamat tando baliknya dari Makkah Tuhan O tandonyo lah balik dari Makkah di sinan kalau kau dipandang Naninyo rijis kok dilihat rasaki bertambah jaya badaninyo di malu indak kebarasaki Yo busnyo lai menambang tio hari kok tibo musim kat sawah basawa nak tanggung dulu sawanyo ampe janjang kini 8 janjang sekali basawa Pokok jawi jan disawi dulu jawinya 30 kini lah do 80 Tuhan
Oke nila 80 itu kalau kok dipandang buah palonyo panen pulo 100 cangke sekalian di malo tak kalah ke kayo ruko adolo anam pintu orang mangontrak di tampeknya nan orang bertambah sagan masyarakat bertambah elok Tuhan. Masyarakatnya bertambah elok mintuo bertambah sayang lima mintuo nak kesayang apukan nak kawataga adi minta dapat sajo yo naneloknya badan diri rijis ko ada acara buru atau acara baik na rijis tampil dahulu kurang pitinya tambah piti Tuhan. Kurang pitinya tambah piti di sinan kalau kok dipandang nak guna to bilang namo bana ora saki bertambah namu juo pencarian bertambah naik di sinan kalau dipandang otobus tadi kok diliknya suruh orang membawa nyoi rubale cie atau menggale buah palo Tuhan. Oh atau menggale buah palo termasuk cangke sekalian. Hoba itu badan diri rijis dari jauh orang mantan buah palo walaupun orang badake-dake debat badan dirinya sempat oporan kana gari luar Tuhan. O sempat oporan kana gari luar bertambah resakinya pencarian bertambah naik itu badan diri rijis baduo jo bini badaninya ode ebat inyo bau sao menyumbang inyo kana masih menyumbang dak takui aponyo lagi kamu saji kok tibo dirayo haji korbanyo indah ado perei jo itu inyo nambah duo masyarakat sagan kainyo saganyo urang badakat tanan ado wilayah sekete tu yo sagan talampau kasih rijis karano inyo elok bana Tuhan. O karate sore layang-layang jatuhlah daun nate batu jatuhnya layang melayang ke tanah jatuh sularonyo. Dari susah Pak Rijis jodoh joinyo alasan nang sainggo iko awak dulu kok lay bau muat sama panjang besok-besoknyo ado juo Tuhan. O mandata mangko mandaki anak rang ditoler kambang labungo dalam rimbo. Oko ingin jo sambungan kabasi rijis yo sitari calik la YouTube sinar padang official di sinan adoma olah sambungan